qui Cala Granara e prima di dirigerci verso la Maddalena per la nostra ultima sosta della giornata vi mostreremo qualche altra bellissima spiaggia qui sull'isola di Spargi. Intanto possiamo iniziare con questa che vedete tra poco sulla stop of the day. We're gonna show you the other beautiful beach here on Spargi Island. We can start with this one on the right side with this mountain sand. Is Cala Soraya is in honor of the Princess of Persia because she was usual to come here for her summer holiday. Oggi abbiamo une bonne encore une fois, là on laisse Cala Granara et on se dirige vers la Maddalena pour notre dernier arrêt de la journée. On va vous montrer les autres très belles plages ici sur l'île de Spargi. On peut commencer avec celle-là sur notre droite, que c'est Cala Soraya, en honneur de la princesse de Persie, parce qu'elle avait habité. Ci sono posti molto più belli di casa. Qui sulla destra Cala Zavagli con dei resti di fortificazioni militari, parliamo sempre di prima e seconda guerra mondiale, e subito dopo Cala Corsara, la spiaggia più grande qui sull'isola di Spargi. Okay, so on the right side is Cala Zavagli with the little rest of military fortress. We talk every time about the First and Second World War. And just after is Cala Corsara, is the most biggest creek here on Spargi Island. Sur la droite, c'est Cala Zavagli avec des restes de forteresse militaire en toujours de Première et Deuxième Guerre mondiale. Et tout de suite après, c'est Cala Corsara, c'est la plage plus grande ici sur l'île de Spargi.